Desire ang tinguha ni Ginoo nga kabubot-on ni Johara Ginoo na iya anak si Matt Zion Lord gawanon ihatagan nimo amahan kita kasi kasing yang ila o Dios nga ikaw ang tag-iyas kinabuhi nini nga pangidaron sa bata Ginoo iya kanang gihalad kanimo Lord ikaw ang tag-iyas kinabuhi ikaw ang naghimo kani nga nahimugso ni kalibutan amo pag-ampong ang inyong bataan magdako o Diyos na ikaw pangitaan. Walay buhat sa yawa, nidautan, buhat sa mga demonyo, magunabot ng bataan. Among gihalag si Matt Zion kanimo Lord God. Sukat karon ikaw na tag-iya ni Lord. Yes, Lord. Among ginaampo Ginoo gikan sa kang Johara sa mga ninong ug ninang Ginoo nga nangamahan, nanginahan ni Matt Zion nga ihatag nimo Ginoo ang kaalam, ibalo ang kakuhan, Lord God, ug ang supply si Matt Zion ila Ginoo nga magiyahan sa Dios nun pagkinabuhi. Panalangin ni si Johara Ginoo uban ang mga ninong ug ninang nga si Matt Zion ug Lord ila Ginoo nga Lord atiman sa pamaagi Ginoo mamatuto Lord God ila Ginoo ikatudlo ikaw maga-supply kanila sa kaalam sa kibalo Ginoo nga si Matt Zion Lord God Lord God, maatiman Ginoo diha sa physical, sa spiritual, Lord sa material Ginoo nga diin, sa unsa man Ginoo mga crisis, mga problema nga moabot sa kinabuhi ni Matt Zion. Lord, kapangi Ginoo, kaning inahan, kani Ginoo nga mga ninong ninang Ginoo, ang kadagaya, ang grasya Ginoo. Lord God, magadagaya sila kinabuhi Ginoo, alang ni mag-ana si Matt Zion Lord God. Dalaygon ikaw Ginoo, ikaw nagapanalangin ni Matt Zion Argawanon Lord. Ikaw na gyud ang tag-iya ni bat-ana Lord. In the name of Jesus, and we pray sa iyang pagdako, mangita siya kanimo, moila siya sa imong bugtong anak sa Jesus nga manluluwas. Lord, pinaagi sa paggabay sa mga ginikanan ug mga ninong. This we pray in Jesus name. Amen.